c'è qualcuno no, sono andato sono andato eccolo qua sto dietro, sto arrivando no, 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 no no, non sono andato stanno sotto mi so si stanno sotto tu spacca, spacca io le ho non ce le chironate, spacca cazzo è ci sono Giorgino! Io gli ho levato 8 Eh, io tanto Lo teni tu il bolt action? No. Dammi i colpi lanciacronate, veloce, veloce Ah, lo tieni. Non è tanto Andiamo Ma che faceva Giorgino? Un po' stava camperato Forse da quanto è sceso Giorgino è forte No, eh, si Lo so Tu dici, no, è scarso Poi a un certo punto ti fa un edge Giorgino ha ucciso Ciccio Gamer Oh, Nico, tutta la montagna Hanno fatto una specie di fortuna Stanno curando 354 Mh Oh, Nico, qua dietro di noi, Nico Qua da Nico Oh, qua E tu di te Ha tirato Ha tirato? Ah, ce l'altro dietro, ce l'altro dietro Ah, ce l'altro dietro Ok, ce l'altro dietro Ah Ah, ok, aspetta, vai Spara, spara, spara Ucciso, vai, ucciso Vai, corri, corri, corri Ma dove c'è Ma dove c'è? Che cazzo è? Lei si lancia il primazzo Sì, lo so Mi hai rubato la fila Gli avevo levato 31 Ma C'ho il medico Mi sa che uno c'aveva la caraffa Non so se ho visto male, vabbè Ma qua c'è un po' sceglino Vabbè Jump tenevo, ok? Io tengo uno sceglino E io tre te le do Io due le tengo Eh, pigliateli Io, sì, io ce l'ho il medico Però aspetta, vuoi fare la jump Prima faccio uno, te li do in safe medico Oppure, no, no, dai, vabbè Tieni, tieni medico, vai Io intanto costruisco Aspetta Io mi sparò il medico Faccio quello da loro Faccio una protezione forte Di lì, vabbè, vai Ma tuo padre dorme? Sì, sarò sempre Ma hai la sua pinta Ma hai la sua pinta? Ma hai la sua pinta? Ma hai la sua pinta? Colpi lanciagronate? Zero ora No ma sì sì ma tu resta qua poi se pusha dillo perché tanto è inutile che sparano è importante se push ma col cecchino veramente è vero atterrato l'altro sei kill sì hai colpi lanciacranate sì due finalmente colpi r o colpi scarro no uno non avevo allora colpi bomba ti posso fare che mi tengo 150 no non mi serve colpi r quanti ne hai colpi scarro ok vabbè allora andiamo eh non c'è proprio shield questo è il problema ma hai lottato dove sei andato tu che serve qualche shield non lo so non lo so no no c'è una cassa mi sa sì sì non è loot eh ma non mi serve a niente sì c'è la cassa ti prego shield ma va a cagliare ah vedi c'è chi non lo piglio se non fu c'è la caccia vabbè vabbè io non sto qui andiamo qua sì sono incredibile faccio senza costruire io uso le hack oh che ah non l'ho mai visto non l'ho mai visto no c'è l'ho mai visto ho detto ma l'hamburger dove siete trasportati alcuni mi hanno detto alcuni mi hanno detto vicino pinnacoli chi è e hanno ragione allora è più o meno vicino pinnacoli ma chi dà c'è pinnacoli sì che bello non lo so ah è da parco è da parco parco 240 ma che sto facendo vabbè costruisco il cazzo dimmi a chi ho le cardinate dove sono eh ma non lo vedo più ma è verso 240 ah sì io non lo vedo più eh ho visto costruire ho visto per più mi ha paura muro da dietro io non lo vedo più aspetta ma eh no ah eccoli eccoli Ah sì, ho visto, ho visto, ho visto No, no, vabbè No, no, vabbè No, no, vabbè Oh, sopra la montagna, 190 No, ecco, sì, sì Bello Andiamo, vince È il rischio, eh, te lo dico È il rischio No, ecco, mi sono facendo Vado, vado, vado Vado, vado, vado Altra montagna, altre Altra montagna Che cazzo Nico, vieni qua, andiamo in safe, Nico Aspè Io vado Dove l'hai messo? Ah, ecco Oh, mi vedo lì qua Oh, Nico, c'è un altro Sopra la montagna qua, Nico Ma so con quelli Vai Vai, push Che cazzo Vai, vai No No Ucciso Ok Ok, l'altro è caduto e è morto Vince, via qua, vince, via qua Ti do gli shield, via Tieni Il medikit Chi lo tiene? Tu, per piacere Tu, per piacere Ho due, ma Ma Pietro, l'altro shield, bravo 9-9 neve di legna A me non serve più Cioè, di mattone Allora, io tengo il 5-9 neve di legna 7 kg Vincere, aspetta Colpi lanciagrenate Eh, sì, io minaccia un po' te che ti do Qua ci sono, Nico Qua ci sono Te lo lasciate Qua ce ne sono 6 Eh, va bene Sono caduto Dammi il medikit Animo Aspè Dammi il medikit, va E no Dammelo qua Veloce Dai Quindi non ne hai più colpi Vincere Lancia No, no Ok Nord-Ovest Qua ti è un fortino altissimo Andiamo in sta casa Vincere Cioè, saliamo in sta super Sto a casa Ecco Non so Non so Che pure dietro ce l'abbiamo Cioè, ce l'abbiamo Davanti Ma che sta andando qua? L'ho preso, l'ho preso, l'ho preso L'ho preso, l'ho preso, l'ho preso Cazzo Ucciso Push Push 2v1 vince Bellissimo Vince bellissimo Ok Quale montagna Dove vince Ma la montagna non è in safe Non lo so Che cazzo sto Dove è E' sopra qua eccolo Lo vedo si Vai spara tu a cazzo Spara a cazzo bravo Bello Vai vai Sfondiamolo Non muore C'è non lo riesco a prender Iscato Minchia Minchia sei un big donno bello Vai vince dietro Vince Oh no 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 Bella Bella partita 8 kill Quanti kill hai fatto? Quanti kill? 4 Ok 12 kill 2 Bella Vabbè raga Questo quale video su youtube Io spero che sia piaciuto Non ci vediamo al prossimo video Bella ragazzi Vabbè raga Vabbè raga